Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы уыд медицинон къабазы бархионты форум. Мадзалы архайдтой бархионтӕ, регионалон хайӕдтӕм цӕстдарджытӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ. Форумы арӕзт ӕрцыдысты алыхуызон тренингтӕ, хъӕзтытӕ, раззагдӕр федералон эксперттимӕ фембӕлдтытӕ ӕмӕ дӕсныйад фылдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Ӕхсӕнадон змӕлд «Волонтеры медики» сӕрдар Павел Савчук куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ бархионтӕ 10 000 адӕймаджы сты, иу уыйбӕрцы та фӕнды бархион суӕвын. Я уверен, что сегодня у ребят... Ӕз дызӕрдыг нӕ кӕнын, фӕсивӕдмӕ бирӕ ног хъуыдытӕ кӕй фӕзындзӕн, ууыл. Бирӕ цыдӕртӕ базондзысты, уымӕн ӕмӕ сӕм бирӕ спикертӕ ӕмӕ федералон эксперттӕ ӕрбацыд. Сӕ хӕс у фӕсивӕдӕн ног зонындзинӕдтӕ раттын, цымыдисаг хабӕрттӕ сын радзурын, цӕмӕй ӕрыгӕттӕ дарддӕр сӕ фӕлтӕрддзинад сӕ регионтӕм хӕссой ӕмӕ уым дӕр иннӕ фӕсивӕды разӕнгард кӕной медицинон бархионты змӕлды архайын. Ребята очень талантливые. Фӕсивӕд сты тынг курдиатджын. Ацы бархионты змӕлды форум сын сӕ куыст райдайынӕн тынг баххуыс кӕндзӕн.